E puku ana ngā rae o ngā uri o Tūhourangi ki tētahi tuhinga nā Tākuta Paul Moon e wero ana i te hāponotanga o ngā kaupapa tāpoi o te pā o Whakarewarewa i Rotorua. Hei tā Moon ehara a Whakarewarewa i te pā Māori, engari he whakamīharotanga noiho mā ngā tūruhi. Anei te pūrongo a Kereama Wright. Kua aua atu i te 100 tau ngā iwi o Whakarewarewa nei e noho pēnei ana, nā whai anō te pukuriri o ētahi ki ngā kupu whakaiti a Paul Moon. I just think he's got a cheek, you know, he, he doesn't, he, he just doesn't live our lives. Hei tā Moon i roto i tētahi tuhinga mō ngā take huhua ki Aotearoa, ki ōna whakaaro he punua rūkahu, Ko te Māori o te pā o Whakarewarewa tētahi. The resources in here and how we've set up the village is, you know, is, um, is great for the tourists to see, um, but this is how our people live. Um, all the natural resources in here are used by all the villagers. This is a true living village, it's not a plastic model, it wasn't built for tourism. People were here before tourism. I whakahāweatia ngā whakaaturanga ahurea, te āhua o te pā, ngā whare e tū nei, me te take ka tunua ngā kai ki rō ngāwhā. Hei tāna he mea waihanga mā ngā tūruhi, ehara i te whakatairanga i te oranga o te iwi. I suppose if he had an actual sit, a sit down with people from the village, then he'd realise that everything in here is not just for the um, tourists. Uh, this, is, this is our life, this is our living, these, the hangi boxes are our stoves. Ahakoa te tū o ngā pihi ki ngā heitara a Moon, i whakaae hoki te tangata whenua ehara pea tēnei momo noho i te noho taketake a te iwi Māori, engari ko te mutunga kē mai o te motuhake. As a village you, you modernise, you know, you keep up with the times, you, you can't live in frickin' dirt floor huts or anything for the rest of your days. So it's, it's, we've evolved as far as the buildings and the cars like everyone else in New Zealand, but we still keep our uh, culture tūturu. He ahurea, he tikanga, he oranga hoki e whāngaihia ana ki ngā tamariki o te kohanga reo nei, kei te puku tonu o te pā. They learn how the pā moves, um, they interact with tourists and the villagers themselves. He pā i nōhia e ō rātou tūpuna, ā, e kore e kore ka nōhia hoki e rātou hei ngā tau e haere ake nei, ahakoa ngā whakahē o waho. Kereama Wright, Te Karere.